नमस्कार, वेलकम टू आरसीआई नवशिखर चैनल। आप सभी का आरसीआई के नवशिखर चैनल में स्वागत है। Today's topic of discussion is Braille contractions. As you all know, RCI's Navshikhar channel is conducting program in Braille teaching. So for its further discussion, we have today's topic Braille contractions. For this discussion, we have expert Professor C.D. Tamboli, who is working for last 40 years in this field and presently working as a director in NAB. और मैं अपने व्यूअर्स से बोलना चाहूंगी, इफ दे वांट टू आस्क एनी क्वेश्चंस रिगार्डिंग दिस, दे कैन कॉल ऑन द नंबर 1800112008 265111613। हमारा फैक्स नंबर है 265111609। नाउ वी आर स्टार्टिंग विद आवर डिस्कशन। सर, जैसे आपने बताया कि लास्ट वीक हमने ब्रेल के डिटेल कॉन्सेप्ट किया था 7 लाइंस का, और आज हम कॉन्ट्रैक्शंस करेंगे, तो सर प्लीज बताइए इसके बारे में। यस, वेलकम एंड थैंक यू वेरी मच। देखिए, ब्रेल के बारे में हमने 7 लाइंस का कंसेप्ट और ये जो अलग 63 पॉसिबल कॉम्बिनेशंस है, उससे क्या क्या हो सकता है, व्हाट आर द पॉसिबल थिंग्स, प्लस सिंगल A to Z के अंदर जितने भी कॉन्ट्रैक्शन सिंगल वर्ड है वो भी हमने बताया था। ब्रेल कॉन्ट्रैक्शंस के बारे में काफी चर्चा चल रही है। देयर आर मेनी कंट्रीज हु डू नॉट एक्सेप्ट दिस फिलोसफी ऑफ यूजिंग कॉन्ट्रैक्शंस इन ब्रेल। मैं यूरोप में पूरा घुमा हूं एक्सेप्ट लंदन। बाकी आप नेदरलैंड जावे, जर्मनी जावे, स्विट्जरलैंड जावे, कहीं भी जावे, दे से कि ब्रेल कॉन्ट्रैक्शंस यूज नहीं होना चाहिए, अनकॉन्ट्रैक्टेड ब्रेल से ही लिखना चाहिए। प्रॉब्लम यह है कि भाई अनकॉन्ट्रैक्टेड ब्रेल में लिखना आसान तो है, बट इट टेक्स सो मच ऑफ स्पेस एंड सो मच ऑफ टाइम कि एक बच्चा जब स्कूल से कॉलेज में या हायर एजुकेशन में जाता है, उसको नोट्स लिखने में बहुत ज्यादा टाइम लगता है। सो the other hand, people say कि भाई you are taxing the child too much by asking him to remember so many words, so many contractions, and contractions use करने से पहले या सिखाने से पहले I would like to tell the audience that the child who is learning the contractions must know the full spelling of the word. The other day मैं किसी एक बच्चे को पूछा, भाई तुम नॉलेज का कॉन्ट्रैक्शन किए तो कहते हो डू यू नो द स्पेलिंग ऑफ नॉलेज। बोले सर वो तो हमको नहीं मालूम, हम क्या लिखते हैं तो नॉलेज हो जाता है। सो प्लीज एंश्योर दैट बिफोर द चाइल्ड यूजेस द कॉन्ट्रैक्शन ही मस्ट नो द फुल स्पेलिंग ऑफ द वर्ड, नहीं तो बड़ी मुश्किल हो जाएगी। आई रिमेम्बर मैं जब गवर्नमेंट ब्लाइंड स्कूल का प्रिंसिपल था, आई हैड टेकन दिस रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ टीचिंग ब्रेल एंड टीचिंग इंग्लिश लैंग्वेज। उनकी जो इंग्लिश रीडर या जो किताब प्रिस्क्राइब्ड थी, व्हाट आई कॉन्शियसली डिड इज द फर्स्ट 10 लेसन्स आई डेलिबरेटली रोट इन अनकॉन्ट्रैक्टेड ब्रेल, इसलिए कि भाई उसको कम से कम स्पेलिंग सारा आ जावे। द नेक्स्ट 10 lessons of the book I started using contractions, and while I used to take the examination I used to give them a passage written in uncontracted braille and ask the child to write them in contractions. Similarly, I used to give another passage with contracted braille and ask the child to write it in uncontracted braille, so that I can be sure कि भाई जो बच्चा ब्रेल कॉन्ट्रैक्शन सीखा है उसका स्पेलिंग और ये सब कुछ उसको मालूम है। सर, अगर किसी बच्चे को मान लीजिए मेमोरी प्रॉब्लम है या वो याद नहीं रख पाता, तो वो तो उसके लिए ये इजी है कि कॉन्ट्रैक्शंस ना यूज करके वो सिंपल 7 लाइंस कॉन्ट्रैक्शंस, तो ये तो ठीक है सिंपल से लिखे, लेकिन कितना टाइम लगता है आप बताइए। नॉलेज, सपोज लेट अस टेक द वर्ड नॉलेज, कि आपने लिख दिया, नॉलेज हो गया। उसको यदि ब्रेल पंच करना पड़े ब्रेलर पे या स्लेट पे, स्लेट के बारे में मैंने अभी तक बताया नहीं, लेकिन आई कम टू दैट लेटर। उसमें यू हैव टू राइट सो मेनी लैंग्वेज अल्फाबेट्स
KNOWLEDGE 9 लेटर्स लिखने से तब आपका पूरा स्पेलिंग में आएगा. और उसमें the child will not be able to take notes in the class with this full speed, but if he knows contractions he can use it. कॉलेज में या यूनिवर्सिटी में जाके या हायर क्लासेस में जाके जो किताबें बनती है, if they are in uncontracted braille they are bulky. As it is, braille किताब काफी मोटी हो जाती है. You need special papers to punch dots. और उसके बाद अनकॉन्ट्रैक्टेड ब्रेल में लिखने से तो उसका साइज द्विगुना हो जाता है. ब्रेल की किताब रखने के लिए स्पेशल जगह भी चाहिए, बहुत ज्यादा जगह चाहिए. सो दीज आर द लिमिटेशंस. बट बिफोर, एज आई सेड, बिफोर यू टीच कॉन्ट्रैक्शन टू अ चाइल्ड, काइंडली एंश्योर that the child knows the full spelling of the word for which he is using contraction. Now, let me start into contractions. हमने आपको बताया A to Z तक के जो है they are all single word contractions. आपको मैंने बताया था BUT but से B से but होता है. But if you want to write butter, you can't write B and TER. Only when but is a separate word, then you can use it. For instance, suppose if you want to write cane, C-A-N-E, you can't write C and then E. So these are the limitations. From A to Z जो contractions है, वो सिर्फ standing alone में use they are standing alone contractions. और बाकी जो line के हैं, some of them can be used in the beginning. मैंने आपको बताया था, and for of the with and then CH, जो भी है, line by line I had gone last time. Now I would like to get into the contractions. For instance, B लिखने से तो but होता है. But what if B is preceded by dot number 5? In other words, आप दो सेल यूज करते हैं. पहले डॉट नंबर 5 लगाया और उसके बाद नेक्स्ट सेल में आपने B लगाया. Then it comes to brother. B-R-O-T-H-E-R. Dot 5B is brother. Dot number 5C is Christ. C-H-R-I-S-T. Jesus Christ. But there are many people who say, nahi, he is our Lord. We should not use the contraction of Christ. It should be written fully. Anyway, but dot 5C is Christ. Sir, if we are writing Christian, then we'll write it separately. No. Then you can write dot 5C I-A-N. Dot 5C से Christ हो गया, उसके बाद I-A-N लगा दिया. These contractions can be used as a part of the word also. Okay. Dot 5D is day, D-A-Y. Now, for instance, this brother, B-R-O-T-H-E-R, आपने dot 5B तो लिखा, and then in how many other ways can you write? Dot 5B तो हो गया in 2 cells. You can write it in 5 cells. B-R-O, then TH का contraction दिया और Then ER ER दिया. का contraction. ठीक है. और sometimes people में से के B-R-O लिखा, द का contraction दे दिया 2, 3, 4, 6 and then R. So कितना ज्यादा space लग जाता. So that is what I am saying कि whenever you use the word, the contraction, इसकी और full forms में कितने cells में आप लिखते हैं, ये भी एक exercise बच्चों से आप कराइए. Dot 5D is day. Dot 5D is D-A-Y day. If you want to write every day, every यदि spelled अलग से word हो, तब तो ठीक है. And day के लिए D-A-Y लिख दिया. Friday, F-R-I and then dot 5D. ठीक है? So this can be used as a part of the word also. Dot 5E is ever. E-V-E-R. Now suppose if every day is one word, E-V-E-R-Y,
DAY. You can write .5E ever हो गया, उसके साथ Y लगा दिया, नेक्स्ट सेल में .5D लगा दिया. ओके, यू कैन नॉट राइट E एंड .5D. E इज एवरी और उसके साथ .5D लगा दिया, वो नहीं होगा. So these are the specifications that a child should remember. .5E is ever. .5F is father. FATHER. Grandfather लिखना हो. Suppose it is one word. What will you write GR and का contraction and then .5F. Grandfather. अब इसको यदि आप कॉन्ट्रैक्ट अनकॉन्ट्रैक्टेड में लिखते जाते तो कितना GRANDFATHER 11 सेल्स लगता आपका. और यहाँ कितने सेल्स में हो गया? 4 सेल्स. 5 सेल्स में. GRAND का कॉन्ट्रैक्शन और सर .5F. हाँ, तो 5 हुआ ना. .5 भी हुआ एक. yes sir, 5 cells. 5 cells. Okay. So .5F is father. .5G is God. GOD. सर अगर जैसे हमें वर्ड लिखना है गॉड फादर तो हम दोनों का कॉन्ट्रैक्शन यूज कर सकते Yes, if it is one word, yes. Normally God is always written in capital. Bhagwan है ना. So capital sign .5G and then .5F. .5H is here. HERA. For instance, if you want to write atmosphere, ATMOSPHERE, then what do? You write ATMOSP and then .5H. Okay? Yes, sir. .5K is no. KN, नहीं, .5H के बाद what did I say? H में आया था ना. Yes, .5H is here. Now .5J is Jesus. .5I से कुछ नहीं होता है. .5J is Jesus. JESUS. This is Jesus Christ और ये जो हमारे prophets है in Christianity, they never want the word to be contracted. कहते full form में लिखना चाहिए. So this is one of the debatable things, but .5J stands for Jesus. So जैसे .5H का आपने बताया here, तो अगर जैसे हमारा वर्ड है there, तो हम T लिख के एक सेल में फिर हम .5H लिख सकते हैं. लिख सकते हैं, but .5T there का भी एक अलग से contraction. I am coming to that later on. हाँ, लिख सकते हो तुम. Anyway, so .5K is no. KNOW. If you want to write, suppose आपको knowledge का spelling आप नहीं आता, then you say .5K no LEDGE. knowledge हो गया. Okay. Tell the child to remember. कितने ज्यादा words में भी लिख सकते हो ताकि उसकी spelling की जानकारी पूरी हो जाए. The child, by doing these exercises, he will know the full spelling of the word. .5K is no. .5L is Lord. LORD. .5L is Lord. Lord का कोई word है? I can't remember. Anyway, .5L is Lord. Sir, it's used in standing alone. The Lord. हाँ. सर तो उसको स्टैंडिंग अलोन में यूज कर सकते हैं. जैसे अगर कोई वर्ड नहीं है तो तब भी हो सकता है. सेंटेंस लिखते हैं द लॉर्ड. हाँ, तो यूज कर सकते हैं. These can be used in as a part of the word, in the beginning of the word, alone. जैसे मर्जी आप लूज सकते हैं. In the word like landlord. Landlord में लिख सकते हैं. LAND, AND का contraction .5L. Okay. Yes, sir. And if Lord is a separate word, even then you can use .5L. All right.
Dot 5 M is mother. MOTHER. Grandmother हो या mother in law हो, mother hyphen in hyphen law. तो M stands for, dot 5 M stands for mother. Dot 5 N stands for name, NAME. Dot 5 N stands for name, NAME. Dot 5 O stands for one, ONE. Suppose if you want to write alone, ALONE, then you write AL and then dot 5 O. Okay? If you want to write honest, then H लिखा, ONE का contraction दिया, and then ST का contraction भी है. So Kavita, it seems you have also learned Braille, huh? Yes, ST sir. का contractions याद है आपको. चलिए, that's good. So dot 5 O is for ONE. One. Dot 5 P is part, PART. PART, part. Partner यदि लिखना हो तो dot 5 P NER. Okay. Apart यदि लिखना हो तो A dot 5 P. Okay. Yes, sir. Dot 5 Q is question. QUESTION. If you want to write questionnaire, then use dot 5 Q and then NAIRE. Questionnaire हो गया. Questionable यदि हो, then what do? Dot 5 Q और able. A and then BLE का contraction है. BR के contraction याद है? सर BLE का contraction नहीं है. 3, 4, 5, 6. 3, 4, 5, 6 stands for BLE. It also is the number sign if it is in the beginning. If it is in the middle or end, then it is BLE. Dot 5 R is right. R is right, RIGHT. Bright लिखना हो, then B and then dot 5 R. देखिए कितना स्पेस बच जाता है. BRIGHT, that is 6 cells या 3 cells में हो गया. And then you have to punch so many less dots. नहीं तो B का 2 डॉट, R का 4 डॉट, I का 2 डॉट, फिर G का 4 डॉट, फिर H का 3 डॉट, T का 3 डॉट्स. तो ये मिलके तो काफी सारा. You need a lot of space and a lot of time also. You cannot write as fast as a normal child if you don't know contractions. So I said dot 5 R तक आया था ना? Yes, sir. Dot 5 R right. Dot 5 S is sum, SOME. SONE. This can be a separate word. It can also be a part of the word. Handsome लिखना हो. HANDSOME. Write H AND and then AND का contractions and then dot 5 S. S. Dot 5 T is time. TIME. तो एक सर word. जैसे वर्ड हो गया sometimes. Sometimes if it is one word, तो sum लिखा dot 5 S, फिर dot 5 T and then S. S. Okay, sometimes. Dot 5 U is under, UNDER. If it is a separate तब भी हो सकता है. If you want to write blunder, BLUNDER, you write BL and then Dot 5 U. dot 5 U. Okay? Dot 5 V. V से कुछ नहीं होता है. Dot 5 W is work.
WORK. ओके, WORK वर्क होता है .5W. .5 S. X से कुछ नहीं होता है. .5 Y is young. YOUNG. .5 Y is Young. young. In how many other ways can you write young? .5 Y तो हो गया. ये तो Y लिखा, OU का contraction दिया and then N और NG लिखा. All right? Yes, sir. If you want to write youngster, .5 Y and then ST का contraction and then ER का contraction. If it is one word. Youngster of course is one word. .5 Z से कुछ नहीं होता है. Then .5 and for of the. .5 and then the का contraction जो है. The का contraction as I told you is 2, 3, 4, 6. That stands for the, THE. But if it is preceded by .5 first cell में and the second cell में it's THE का contraction 2, 3, 4, 6. Then it is there, THERE. THERE is there. फिर the next one is .5 and the CH का contraction. .5 and CH का contraction is, CH का contraction is dot number 1, 6. So first cell में .5 and then 1, 6. That stands for character. CHARAC TER. देखिए जस्ट 3 डॉट आपने लगाया. .5 का 8 डॉट और 1, 6 का 2 dots. So in 3 dots you can write the whole word character. If you had to write it fully, then CHARACTER. 9 cells लग जाते. A. Now in what other words can you write character? CH का contraction लगाया, AR का contraction लगाया. CH is of course 1, 6. AR is, as I told you, 3, 4, 5. And then ये कैसा निकला है? AC and then T ER का contraction. का contraction. Okay. .5 CH is character. .5 TH, that is .5 and then .1456, that is through. THROUGH, through. THROUGH is .5 and then TH का contraction which is .1, 4, 5 and 6. In what other ways can you write through? Sir, TH का contraction R, OU का contraction and then GH का contraction. फिर भी कितना जगह लगता, right? .5 and WH का contraction which is .5 and 156 is where? WHERE. WHERE, where? Suppose if you want to write everywhere, if it is one word, then you cannot write E and then WHERE. Then you have to write every in a different way. .5 E से ever हुआ, Y हो गया, and then .5 WH का contraction which is 156. Okay? Yes, sir. .5 Sir, OU. .5 E जैसे every के लिए होता है या ever के लिए होता है? ever होता है and then Y लिखा ना. Everywhere यदि लिखना हो .5 E and then W and then .5 WH का contraction. All right. Then you come to the next word is
dot 5 and then OU का contraction. Dot 5 OU is OU का contraction is 1, 2, 5, 6, and dot 5 OU is OUGHT, OUGHT. If you want to write brought, BROUGHT, then you have to write BR and then dot 5 and then OU. In what other form can you write brought? BR, OU का contraction, GH का contraction, OU का contraction is 1, 2, 5, 6, GH का contraction is 1, 2, 6, then T. then T. That means कितने cells लगे? 5. Over here you can write it in 4 cells also. BR OUGHT, BR लिखा, OUGHT का contraction 4 cell में हो गया. So these are the contractions which comprise of dot 5 preceding the next character. Dot 5 से इतने ही contractions होते हैं और इसके बाद डॉट 5 से बाकी जो लोअर लाइन है, 5th लाइन या 6th लाइन, उसमें कुछ नहीं होता है. So I will repeat what I have said so far. There are contractions which stand alone. There are contractions which are preceded by either dot 5 or dot 6 or dot 5, 6 or dot 4, 6 or dot 4, 5, 6, which I am coming to that later on. तो dot number 5 precede करके कितने characters हुए? Let us count. B, C, D, E, F, G, H, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, W, Y, the, and then CH, and then TH, dot 5 OU, WH, OU, इतने contractions dot 5 से होते हैं. So there are in all 23 contractions which can be written by preceding dot 5. Is this clear? Yes, sir. Any questions from the audience? No, sir, not this time. Okay. Now I would like to go into 2 small contractions. Dot 5, 6 and then the letter. Now dot 5, 6 के जो contractions है, they cannot be used in the beginning of the word because 5, 6 is also a number sign. Roman figures का sign है dot 5, 6, as I told you earlier. So if it is used in the beginning, the child will think it is a Roman number. Dot 5, 6 के जो contractions है, they can only be used either in the middle or at the end. Or dot 5, 6 से there are a few contractions. Dot 5, 6 A, B, C, D, D, E. Dot 5, 6 E is hence. E N C E. Dot 5, 6 E is E N C E. Like we are writing independence. Then I N D E, P N का contraction, D and then E N C. Hence लिखना होगा, H E N C E. Then you write H and then dot 5, 6 and then E. So dot 5, 6 E is E N C E. Dot 5, 6 G. Dot 5, 6 G is O N G. Mind you, these 5, 6 contractions cannot be used in the beginning, I told you. If you want to write song, S-O-N-G, S and then 5, 6 and then G.
So these contractions are mainly used in the last of the word. Either beginning, I mean, no, in the middle or at the end. It can be in the middle also. If you want to write longer, L-O-N-G-E-R, then O-N-G का contraction .56G बीच में आ गया, and then ER. Okay? These contractions of .56 can only be used either in the middle or at the end of a word. .56 L is FUL. .56 L is FUL. Beautiful. BEAUTI and then .56 L. Faithful. Faithful. FAITH FUL. FAI लिखा, TH का contraction दिया, and then .56 L. .56 L. .56 N is TION. .56 N is TION. If you want to write motion, MOTION. Nation. Or if you want to write nation, and then you have to write NA and then .56 N. .56 I am getting confused, you know why? Because I also know Braille shorthand. So that is a very complicated thing. उससे और कुछ होता है, but that I am not going to go. It's too much for a beginner. If a very few people, even now, those who go to college and all, even they don't know shorthand. So .56 N is TION. Okay, if you want to write question, of course .5 Q से तो होता है, then you write QUES and then .56 N. Okay? अगर हम उसमें ST का कॉन्ट्रैक्शन लगा देते तो सर हमें अलग लिखना होगा ION. हाँ, ST का कॉन्ट्रैक्शन कहाँ से आया? सर नहीं, क्वेश्चन का आपने बोला कि जैसे .5 Q से. हाँ, अच्छा, QUE then ST and then ION. Yes sir. अच्छा, ST का कॉन्ट्रैक्शन क्या है? 3, 4, 6. That's right, 3, 4, not 3, 3, 4. 4. 3, 4, 6 is ST. Anyway, so .5 N I said is TION. .5 S. .5 and then S. S is dot number 2, 3 and 4. That is NESS. NESS. If you want to write happiness, HAPPI and then .56S. Okay? .56T is MENT. MENT. I like measurement. हाँ, measurement हो या ligament हो या से moment हो, MOMENT, then do MO and then MENT का contraction, which is 56T. .56 UVWXYZ नहीं है. सर .56T से हमने MENT मेंट किया. हाँ, .56 U नहीं है, V नहीं है, W नहीं है, X नहीं है, Y नहीं है, Z नहीं है, and V नहीं है. तो सर उसमें हमने जैसे अभी हमने किया .5 से लेकर A to Z तक का, तो उसमें हमने डिफरेंट वर्ड्स के जो हम स्टैंडिंग अलोन और हम कॉन्ट्रैक्शंस के एज ए यूज कर सकते हैं. हाँ बिल्कुल. और उसके बाद हमने देखा कि .5 के साथ लाइक CH, WH और U के साथ हम कॉन्ट्रैक्शंस करके हम वर्ड्स लिख सकते हैं. राइट. और जो अभी आपने बताया कि .56, तो उसमें हम .56 के साथ जो भी हम यूज करते हैं वो हम बिगनिंग में यूज नहीं करते. कर सकते, बिकॉज .56 इज ऑल्सो अ नंबर साइन. यस सर. ओके, दैट इज द मेन रीजन. .56 से तो हाँ T हो गया ना. तो .56 नंबर साइन है, इसलिए हम उसको सिर्फ एंड में
एंड में बीच या में- मिडिल में यूज कर हाँ। सकते हैं. .56y इज ITY. सिटी लिखना हो तो C एंड देन .56y. .56y से ITY होता पिटी, सिटी या क्लैरिटी. क्लैरिटी कैसे लिखेंगे आप? CL AR AR का कॉन्ट्रैक्शन एंड देन ITY. ITY. Okay? So these are the dots, the contractions with dot number 5, 6. Now let us come to dot number 4, 6. 4, 6 के contractions भी beginning में नहीं यूज हो सकते हैं because it stands for italic sign. तो बच्चा सोचेगा ये तो italic में कुछ लिखा है, लेकिन he will not be able to understand these are the contractions. तो हम वो बिगनिंग की बजाय उसको मिडिल और फाइनल में यूज कर सकते हैं सर. मिडिल और फाइनल में यूज कर सकते हैं. तो सर हम .4 किस किस के साथ यूज कर सकते हैं? .4 से नहीं, अभी कुछ नहीं होता है. शॉर्ट हैंड में तो बहुत कुछ होता है लेकिन इसमें नहीं होता है. .46 में आया जाए. .46 D is OUND. Founder. If you want to write founder, then you have to write F and then 46 and then DER. Okay? यस सर. So this is the way you can learn contractions and remember them also. If you want to write founder in a different way, then F लिखा, OU का contraction दिया, N लिखा and then D लिख के ER ER का contraction दिया. Okay? यस सर. सर .46 से हमने .46 OUND करा फाउंडर. तो सर आगे हम और कौन कौन से यूज कर सकते हैं इनके साथ? ER कर सकते हो. ER से क्या बनेगा सर? .2, 3, 4, 5, 6 ER होता है ना, हाँ जी. फाउंडर हो. Then you can use this 46D and then ER का contraction. So 46D is OUND. 46E is ANCE. Dance लिखना हो. DANCE. Then you write dot D and then .46 and then E. Okay? यस सर. Give me another word which has ANCE. मेंटेनेंस. मेंटेनेंस. मेंटेनेंस में क्या है? डॉट नंबर MAINTENC. TANC. यस सर. नहीं TENANC है ना. तो ANC हम उसमें यूज कर सकते हैं. राइट. यस सर. You want to write France, FRANC. FR लिख के and then .46E. अच्छा, .46 E के बाद है FGHIJK LMN. तो सर जैसे हमने .46 के साथ हम कॉन्ट्रैक्शंस यूज कर रहे हैं, तो उसमें हमने .46E के साथ हमने ANC किया, जिसके हमने एग्जांपल्स किए लाइक मेंटेनेंस, फ्रांस, डांस. तो सर हम इस लाइन में और कौन कौन सी कॉन्ट्रैक्शंस हम यूज कर सकते हैं? नहीं, इस लाइन में 4-6 से तो अभी तक हमने शुरू ही किया. There are many other contractions also. .46E is ANCE. .46 GHIJKLMN. N. .46N is SION. Okay? यस सर. 5-6N क्या था? सर TION. TION है and this is SION. If you want to write passion, PASSION, then PAS and then .46 IO and then N. लाइक मैंशन. MAN .46. नहीं, mention is MENTION. सर आई एम टॉकिंग अबाउट द मैंशन. Mansion, हाँ. MAN Then SION. हाँ. Mansion, that building. यस सर. That is SION, right. So .46 N से हो गया SION.
Mind you, these contractions, as I told you, cannot be used in the beginning because 4/6 is a italic sign. 4/6 N के बाद आएगा OPQRS. Dot 4/6S is LESS. Dot 4/6S is LESS. And then, for instance, say a word which has less. Regardless. Okay? Yes. You write REGARDLESS. जैसे अगर हमारे पास है लेसर अमाउंट तो हम वो इनिशियल में तो हम उसमें यूज नहीं करेंगे. नहीं, because it will be treated as italic sign. Dot 4/6T is OUNT. Dot 4/6T is OUNT. If you want to write count, COUNT, C and then 4/6T. Amount, AM and then OUNT. In what other words you can use this OUNT? OU का contraction and then NT. Okay? Yes, sir. ये एक्सरसाइज बच्चों को करना जरूरी है. So dot 4/6T is OUNT. Dot 4/6 UVWXYZ. तो सर हम इसमें डॉट 4/6 में हम क्या इतने ही कॉन्ट्रैक्शंस यूज कर सकते हैं? नहीं, और भी है. डॉट 4/6 से आई एम ट्राइंग टू रिमेम्बर TUVWXYZ and for of the Dot 4/6 is used in middle and the final position, but not used in the initial position because it's an italic sign. Right. So the child will get confused if it's used in the beginning. Right. That is why it is not used in the beginning. OUNT हो गया. Then let me see. CH नहीं है, GH, UAN and for of the with CH, GHSH, THW. Like this, the contractions are used with the dots. Like dot 5/6 is also a numerical sign, so it's also used. It's not used in the beginning. It's used in middle and the final position to avoid the confusion among the students. And dot 4/6 is used also in the middle and final position, not in beginning position because it's an italic sign. And we have seen with dot 4/6, dot 5/6 and with dot 5 different alphabets and different contractions how it can be used. Correct. So 5/6 कहाँ तक आया था? So dot 4/6 हो गया. 4/6T तक आया था ना? Yes sir. UVWXYZ नहीं है the width. बस 4/6 से इतना ही है. Now let us come to dot number 6 alone. Again, dot number 6 के जो contractions है, do you think you can write it in the beginning of the word? No sir, it's No. a capital sign. Because it is a capital sign. And then dot 6 से contractions जो है, they can only be used in the middle or end. They cannot be used in the beginning. Because it's a capital sign. Yeah, because it is a capital sign. Dot 6N is ATION. ATION. If you want to write nation, NATION. N and then dot 6N. Okay? Yes sir. And then if you want to write international, then IN का contraction है, T, then ER का contraction है, N लिख के dot 6N and then AR. So, but the child must know the spelling, full word. Huh? Dot 6 there are only two contractions. Dot 6N and dot 6Y. Dot 6Y is
ALLY. Dot 6 Y is? ALLY. I would like to have a glass of water. पानी है? Yes sir. Sorry. Thank you. जैसा कि अभी तक हमने देखा कि जो हम कॉन्ट्रैक्शंस यूज कर सकते हैं ब्रेल में, वो हम डॉट 5 से लेकर A to Z अल्फाबेट्स, लीविंग सम ऑफ द अल्फाबेट्स इन इट, and with dot 5-6 we can use some alphabets with the contractions like CH, WH, OU and dot 4-6. But इसमें हमें ये ध्यान रखना होता है कि we can't use in the beginning, we have to use in the middle and final because dot 5-6 represents the numerical sign and dot 4-6 represents italic sign respectively. And now we are moving to the contraction with starting dot number 6. Dot number 6 is similarly has the same rule, using in the middle and the final position because it's in capital sign and cannot be used in the beginning. Right. So dot 6 Y say, dot 6 say there are only two contractions. Is this clear? Yes sir. So I think we can take a break now for 5 minutes. Okay. Then I'll go to the other contractions. As for now we have discussed about the different contractions and their rules. Dot 5 with the alphabets A to Z, dot 5-6, dot 4-6 and dot 6. We will continue our session after a short break. This is time for a break. Thank you. Welcome back to our session where we will discussing Braille teaching and their contractions with the dot 5, dot 5-6, dot 4-6 and dot 6. Now we will continue our discussion with the further contractions. I'll ask viewers to call. If they have any query, they can call on 1800112008, 265111613 and हमारा fax number है 265111609. Now we'll continue with our discussion. Sir. So we were using contractions with dot 5 and dot 4-6, dot number 5-6 and dot number 6. यही किया है ना so far? Yes sir. There are some contractions with dot number 4-5. Very few of them, but है. Dot 4-5 W is word, W-O-R-D. Okay? And then 4-5 TH ka sign, which is 1-4-5-6. 4-5 and then 1-4-5-6 are those, T-H-O-S-E. And 4-5 and WH ka contraction, which is 1-5-6, that is WHOSE, whose. Okay? Yes sir. 4-5 से तो और कुछ है नहीं शायद. Those, whose, 4-5 से 3 contractions हैं sir. Word, those and whose. और contractions नहीं है. So far we have done contractions with dot number 5, dot number 4-5, dot number 4-6, dot number 5-6 and dot number 6. है ना? Yes sir. There are a few contractions which start with dot number 4-5-6 as well. Dot number 4-5-6. Dot 4-5-6, C is cannot.
C-A-N-N-O-G-H-O-O-T. OT. Only when it is one word. Cannot. C-A-N-N-O-T. Cannot. Dot 456. H is had. H-A-D. Okay, if you want to write Hadley, H-A-D-L-E-Y, then dot 456 and then H and then L-E-Y. Okay? Dot 456 H हो गया I-J-K-L-M. Dot 456 M is many. M-A-N-Y. These contractions can be used alone. They can be used in the middle of the word. They can be used in the beginning of the word. And they can be used at the end of the word. Because 4, 5, 6 से तो कोई अंतर पड़ता नहीं. If you want to write Germany, G, ER का contractions, and then 4, 5, 6, M. And if you want to write, give me a word which has M-A-N-Y in the middle. अभी याद नहीं आ रहा है. Anyway, so these all the contractions with dot number 4, 5 or dot number 4, 5, 6 can be used either alone or in the middle or in the beginning or at the end. 4, 5, 6 M से many हो गया. N-O-P-Q-R-S. Dot 4, 5, 6 S is spirit. S-P-I-R-I-T. Dot 4, 5, 6 S is Spirit. spirit. S-P-I-R-I-T. Like spiritual. If you want to write spiritual, you write dot 4, 5, 6 S and then U-A-L. All right? Yes, sir. Dot 4, 5, 6 S हो गया, T नहीं है, U नहीं है, V, W. Dot 4, 5, 6 W is world. W-O-R-L-D. Okay? W-O-R-L-D, world is dot 4, 5, 6 W. X, Y, Z नहीं है, and for of the. Dot 4, 5, 6 and then THE का contraction which is 2, 3, 4 and 6. That is there. T-H-E-I-R. T-H-E-I-R का contraction है dot 4, 5, 6 and then the का contraction. Mind you, dot 5T से T-H-E-R ही था. Dot 4, 5 से these. Did I tell you these or did I forget? नहीं सर बताया था. Dot 4, 5 TH these. हाँ नहीं 4, 5 TH तो those था. 4, 5 the का बताया था these. I think I forgot. नहीं. Dot 4, 5 THE का contraction is these. THESE. So 5 का ये देखिए the when it stands alone 4, 2, 3, 4, 6 it's the. If it is preceded by dot 5 it is there. If it is preceded by dot 4, 5 it is these. And if it is preceded by dot 4, 5, 6 it is there. THEIR. Okay? Yes, sir. And for the with CHH SH W मैंने बता दिया. These are the contractions of dot number 4, 5, 6. और कुछ है नहीं. So how many contractions we have with dot number 4, 5, 6? Dot 4, 5, 6 C, H, M, S, W. W and this The. और कुछ नहीं होता with 4, 5, 6. So far we have done contractions starting with dot number 5. We have also done contractions with starting with 4, 5. We have done contractions starting with 4, 5, 6. We have done contractions starting with 4, 6. We have done contractions starting with 5, 6. And we have also done contractions with
डॉट नंबर 6. सो ये सारे पॉसिबल कॉम्बिनेशन से हमने जितने भी कॉन्ट्रैक्शंस हो सकते हैं हमने कर लिया है. सो लेट मी रिपीट व्हाट आई हैव डन. Contractions standing alone, B is but, dot 5 B is brother. Okay? Standing alone, C is can, but 4, 5, 6 C is cannot. Standing alone, H is have, but 4, 5, 6 H is had. Dot 5 H is HERE. All right? Standing alone, L. IJKL, yes. L is like. Standing alone, L is like. Dot 5 L is Lord. Dot 5, 6 L is FUL. That's all. Then dot N is not NOT. Dot 5 N is name. Dot 4, 6 N is SION. Dot 5, 6 N is TION. And dot 6 N is ATION. All right? Yes, sir. O, P, Q, O alone is nothing. Dot 5 O is 1, O-N-E. P. P alone is people, P-E-O-P-L-E. Dot 5 P is part, P-A-R-T. और तो कुछ नहीं है शायद. नो. Q alone is quite, Q-U-I-T-E. Dot 5 Q is question. Okay, I forgot to mention. Did I mention C alone is can? Dot 5 C is Christ. I forgot to mention that. Did I say D? D alone is do. Dot 5 D is day. Dot 4, 6 D is OUND. That's all. E alone is every. Dot 4, 6 E is ANCE. Dot 5, 6 E is ENCE. Okay? G alone is go. Dot 5, 6 G is ONG. Can this be used in the beginning of the word? No, sir. No. Why? Sir, dot 5, 6 is a numerical sign. Yes. It's a Roman sign rather. Number sign तो is 3, 4, 5, 6. Anyway, so dot G is done. H. H alone is here, H-E-R-E. Dot 5 H is, sorry, H alone is have. I'm sorry. H alone is have, H-A-V-E. Dot 5 H is here, H-E-R-E. Dot 4, 5, 6 H is had. All right? Then we come to I-J. J alone is just. Dot 5 J is Jesus. K alone is knowledge. K-N-O-W-L-E-D-G-E. Dot 5 K is know. K-N-O-W. L alone is like. Dot 5 L is Lord. Dot 5, 6 L is FUL. All right? Then M. M alone is more. M-O-R-E. Dot 5 M is mother. M-O-T-H-E-R.
dot 456M is many, MANY. N alone is not. Dot 5N is name, NME. Dot 46N is SION. Dot 56N is TION. And dot 6N is ATION. Then O alone कुछ नहीं होता. Dot 5O is 1. Or P alone is people, PEOPLE. Dot 5P is part, PART. Q alone is quite, QUITE. Dot 5Q is question. R alone is rather, RATHER. Dot 5R is right, RIGHT, right. S alone is SO. Dot 5S is some. Dot 46S is LESS. Dot 56S is NESS. And dot 456S is spirit. All right? Yes, sir. T alone is that, THAT. Dot 5T is time. Dot 46T is OUNT. Dot 56T is MENT. All right? U alone is us, US. Dot 5U is Under. Dot 45U, did I tell you 45U? I forgot, or is it? No. Upon. UPON. Dot 45U is UPON. V alone is very, और तो कुछ होता नहीं. W is will, WILL. Dot 5W is work. Dot 45W is word, WORD. And dot 456W is world, WORLD. All right? Yes, sir. Then X alone is it, और कुछ नहीं होता. Y alone is you, YOU. And dot 5Y is young, YOUNG. Okay. And then Z alone is as, and और कुछ नहीं होता. Then dot 1, 2, 3, 4, 6. F plus 3, 6 is and. उसके साथ कोई डॉट लगता नहीं है. फॉर में भी कोई नहीं लगता है. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6 में भी standing alone is for, and then nothing with any other dots. And then H plus 3, 6, that is dot number 1, 2, 3, 5, 6. Standing alone is of, or part of the word is also of any of the part of the word. So the contraction you have told ALLY, that is dot number 6 and Y. That's right. Oh, I forgot to say that, is it? Yes, sir. And then dot 5, 6 is there also. ITY. Y is ITY, right? Because I'm recapitulating. I am getting confused because I know Braille shorthand. And all these things, there are other signs which have shorthand also, which I don't think anyone should be interested to know now. किसी कॉलेज के बच्चे को भी आजकल shorthand नहीं आता है. It was a special examination conducted way back in 1971. I had appeared for my
shorthand test which was conducted in London, and I got through it. Very few people get through this Braille shorthand contraction. Anyway, so Y तक तो हो गया, Z भी हो गया, and for of the. Dot 2345 as 2346 is the. Dot 5 and the contraction is there, THERE. Dot 45, the, which is 2346 is these, and dot 456 and 2346 is Those. there, THEIR. those का क्या होगा contraction? Those का है dot 45 and TH. ओ ये पहले ही आता था, right you are. ये तो मैं भूल ही गया. Dot TH alone, dot 1456 is this. Dot 5 TH, which is 1456, is through. Dot 45 TH का contraction 1456 is those. All right. Yes, sir. WH का contraction, which is 156. Standing alone is which. Dot 5 WH is where, WHERE. Dot 45 WH का contraction, which is 156, is WHOSE, whose. All right. Then EFGH IJ. इन कॉन्ट्रैक्शंस के साथ व्यूअर्स को ये भी ध्यान रखना चाहिए कि उनको स्पेलिंग्स पूरी आनी चाहिए, हाँ। तभी वो ठीक से कॉन्ट्रैक्शंस यूज कर सकते हैं. और इसमें डॉट 56 में सिर्फ हम मिडिल और फाइनल पोजीशन में यूज कर सकते हैं. और सिमिलरली लाइक दिस डॉट 46 एंड 6 बिकॉज दे रिप्रेजेंट्स रोमन साइन, कैपिटल साइन एंड इटैलिक साइन रिस्पेक्टिवली. So we can't use. Okay. यस सर. अच्छा डॉट 4 ये कर दिया. देन डॉट नंबर 1256 स्टैंडिंग अलोन इज आउट, OUT. Dot 5 and then dot number 1256 is OUGHT. All right. यस सर. And dot number 246 is OW. It has to be a part of the word, beginning of the word. Standing alone में कुछ नहीं होता है, और इसके साथ dot 456 कोई भी कुछ नहीं लगता है. And then W, as I told you, is will. Dot 5W is work. Dot 45W is word. Dot 456W is world. Okay. So now we come to, I think I've discussed all the contractions. तो सर आप व्यूअर्स को कुछ स्पेशल नोट्स या कुछ स्पेशल पॉइंट्स बताना चाहेंगे जो व्यूअर्स नोट कर सकते हैं while using the contractions in Braille? Well, the only thing is, as I told you, you have to remember the spelling of the word, and until unless the child knows. You see, in Europe, I've been to so many places. I've been to Germany, I've been to Netherlands, and I've been to so many. They don't believe in contractions. They say, नहीं भाई, इतना ज़्यादा बच्चों को टैक्स करते हो आप लोग, इतनी चीज़ कहाँ वो याद रखने जाएगा. As it is plus curriculum, he has to learn certain extra things. He has to learn how to write Braille. जो दूसरे handicap बच्चों को, the methodology is the same. He has to learn the punctuation signs. He has to learn tailor frame. He has to learn abacus. He has to learn daily living skills. He also has to learn mobility, orientation and mobility. इसके बाद उसको, why are you taxing him by asking him to remember so many contractions?